Kanong Talang Government Secondary School NGSS Pas Pupil Association lingbakan dega kerwo kapentip syabaro ki kena school barem jong ke school bakandon gajingi kedu ulang haka arpsau tri unailar arja arpsau haka porch po bejimin step apo auditorium hall jong ke school banyo ya perkhat ya gajing dap san paus nem jong ke school bat kiwi de ki kam kumta sasisen lagar pat ya barok ki Pas Pupil ki badan keleng ki jaka haka thany bat hakiwe ki benta bas ngobha ban plai por kenang syakane gajingelang na benta gajinge perkhat kam na benta ke golden jubilee jong ke school kane ka longkat kum ka kerwo na uyu dahun ki shela ujinas ketri ke NGSS Pas Pupil Association Nong Talang.